Уӕ изӕр хорз ӕмӕ фарн уӕ къӕсӕртыл хизӕд. Ногӕй та уӕм дуар хойы программӕ Зӕгъӕй сфӕлдыстадон къорд. Нӕ зӕрды та уын ис хъӕлдзӕг ӕнкъарӕнтӕ балӕвар кӕнын, стӕй уын мадӕлон ӕвзагӕй уӕ зонындзинӕдты къӕбиц фӕхъӕздыгдӕр кӕнын. Нӕ абон архайджыты кой куы скӕнӕм, уӕд фидарӕй нӕ бон зӕгъын у ӕмӕ ирон ӕвзагыл ӕнувыд кӕй сты. Пайда дзы кӕнынц ӕрвылбон, уый та ууыл дзурӕг у ӕмӕ йӕ уарзынц. Йе фӕлӕ йын цымӕ йӕ рӕбынтӕ та фӕстаг хатт цымӕ кӕд басгӕрстой? А-изӕр мах хъуамӕ уый сбӕрӕг кӕнӕм. Хӕдӕгай, ма рох кӕнут, кӕй фӕнды нӕ студийы йӕ къахвӕд ныууадзын, ууыл дӕр нӕхи нӕ атигъ кӕндзыстӕм. Мӕнӕ та уӕм нӕ телефоны номыр разынд ӕмӕ ма йӕм дзургӕ кӕнут. Кӕд зӕгъат, уӕд уӕ ӕрбахондзыстӕм. Ам та уӕ хъарумӕ уӕхӕдӕг. Цӕй, нӕ уазджытӕ ма кӕсон, науӕд мӕм аивӕй ӕрбакӕс-ӕрбакӕс кӕнынц, кӕдмӕ ма нӕм дардзӕн, зӕгъгӕ. Сӕ зӕрдӕхудты нал цӕуын. Мадӕлон ӕвзагӕй бафӕлварыны рӕстӕг сын ралӕууыд. Куыд загътон, афтӕ нӕ архайджытӕ ирон ӕвзагӕй бавзарыны рӕстӕг ӕрцыди ӕмӕ чи сты, уый уал уын зӕгъдзынӕн. Нӕ фыццаг уазӕг, нӕхи мкусӕг, Моргуаты Лада. Лада гас нӕм цу. Рӕстӕджы хорзӕхтӕ уӕд. Бузныг, уыцы ныхас ма кӕмдӕрты фехъусын, фӕлӕ кӕм уый дӕхӕдӕг радзурдзынӕ фӕстӕдӕр. Нӕ дыккаг уазӕг Илаты Тимур, зарӕггӕнӕг, аивадмӕ ӕмхиц адӕймаг. Тимур, ды дӕр нӕм гас цу. Бон хорз, арфӕгонд ут. Ӕгайтдӕр ма нӕм ӕрбафтыдтӕ, тынг дӕм ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм. Херун абон тӕрхон чи кӕндзӕн, уый дӕр уын бацамонон. Лада ды йӕ зоныс, Тимур дӕуӕн ӕй амонын, Ӕгкацаты Люда у ирон ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг, ӕмӕ дӕлӕ цуры цы гӕххӕттытӕ и, уым абон бӕрӕггӕнӕнтӕ вӕрдзӕн. Зӕгъын ын ӕй, не ппӕты стырдӕр бӕрӕггӕнӕн уыдзӕни дыууӕ баллы. Скъолайы рӕстӕджытӕ ферох кӕнут, ам дыууӕ баллы тынг хорз у. Ӕмӕ уӕртӕ йӕ цуры цас фылдӕр дыууӕ балл ӕрвӕра, уыйас сымахӕн дӕр хуыздӕр. Гъер куыд ӕмӕ цавӕртӕ вӕрдзӕн бӕрӕггӕнӕнтӕ, уый та базондзыстӕм программӕйы кӕронмӕ. Иу фарст боныгӕм дӕттын хъӕудзӕн? Куыддӕриддӕр зӕгъай, Лада, Мӕн не рбахастон, ӕдӕй балхӕнын хъуыд. Мӕ дын йӕхӕдӕг сывӕрдзӕн, уӕртӕ уым боныг байгом кӕндзӕни. Хорз. Люда, зӕрдиагӕй дыл ӕмбӕлӕм, дӕуыл дӕр гас цу. Уӕ бон хорз. Нӕ абон архайджытӕй исты зӕгъдзынӕ? Нырма ницыма. Ӕви дӕ зӕгъинӕгты разӕй? Разӕй сты уӕдӕ куыд Ӕмӕ хорз. Цӕмӕй нӕ тӕрхонгӕнӕг Люда сымахӕн, Лада ӕмӕ Тимур бӕрӕггӕнӕнтӕ сывӕра, уый тыххӕй нӕ хъӕуы нӕ фӕлтӕрӕнтӕм бавналын ӕмӕ уал ын фыццаджы домӕнтӕ хъусын кӕнын. Уыйас фӕлтӕрӕн дӕр нӕу, растдӕриддӕр уӕ радзурын хъӕудзӕни уӕхи тыххӕй, цӕмӕй уӕ адӕм хуыздӕр базоной. Цымӕ ма уӕ кӕй нӕ зонынц, уый нӕ зонын, фӕлӕ уӕддӕр кӕмӕй райдайдзыстӕм? Ӕвӕццӕгӕн, хистӕр нӕлгоймаг вӕййы кӕддӕриддӕр. Аха, Тимур, гӕнӕн нӕй. Лана афтӕ зӕгъы, ӕмӕ дам дӕуӕй райдайӕм. Табуафси хъусӕм дӕм. Ӕрдоны райгуырдтӕн. Уый фӕстӕ ахуыр кӕнынмӕ бацыдтӕн аивӕдты училищемӕ Джерсты Валерийы номыл аивӕдты училище. Зарӕггӕнӕгыл ахуыр кодтон. Уый фӕстӕ куыстон нӕхи Цӕгат Ирыстоны театр оперӕ ӕмӕ балеты театры. Мӕ дарддӕр аивадыл кусын, уадынгӕрзтыл кусын ӕмӕ зарджытыл. Чи сты дӕ хӕлӕрттӕ, дӕ уӕгъд рӕстӕг кӕй ӕрвитыс, уыдон та? Мӕ хӕлӕрттӕ фылдӕр аивады кусджытӕ. Бирӕ ахӕм хӕлӕрттӕ ис мӕ стыр ахуыргӕндтӕ, археологтӕ, историктӕ, этнографтӕ. Уымӕн мӕм кӕсы цымыдисаг, мӕ фылдӕр базонын фӕнды этнографийы. Кӕс-ма, Тимур, зӕгъ-ма, ӕмӕ дын аивад чи бауарзын кодта, уыцы уарзондзинад кӕцӕй рахӕсгӕ у? Ӕцӕгӕн тугӕй цӕуы фылдӕр. Чи ма дзы уыди? Тугӕй цӕуы, мӕнмӕ афтӕ куы райсӕм, уӕд нӕ мыггаг дӕр курдиатджын сты аивадмӕ, стӕй мӕ мады мыггаг дӕр, мӕ мады мад дӕр. Кӕй хӕрӕфырттӕ? Ӕз Джерысты хӕрӕфырт дӕн ӕмӕ Хъуылаты стыр хӕрӕфырт. Мӕ мӕ мады мады фыд Джерысты Хъуылаты Гри, уый дӕр тынг зынгон зарӕггӕнӕг уыдис. Кӕсыс? Тимур, аивад райстай дӕхицӕн дӕ царды нысаныл, фӕлӕ дӕ фӕрсын, зӕгъӕм, аивад куы нӕ уыдаид, уӕд ма дӕ зӕрдӕ цӕмӕ хсайдта, гыццыл ма куы уыдтӕ, уӕд? Ӕвӕццӕгӕн археологимӕ. Кӕс-ма, мӕ ныр уыцы куыстытӕм... Кӕм нывгӕнӕгы дӕсныйадмӕ. Уый дӕр аивад, нӕ? Хорз, бузныг, Тимур. Ныр та байхъусӕм Моргуаты Ладӕмӕ. Цымӕ ма дзы мӕхӕдӕг ногӕй цы фехъусдзынӕн? Табуафси. Моргуаты уӕздан чызг. Лада. Гыццыл куы уыдтӕн, уӕд тынг тыхсыдтӕн. Хӕрзӕн куы базӕронд уон, уӕд мӕ зӕн цыма куыд хондзысты Лада, Лада мӕ мадӕй дзырдта, мӕ дам афтӕ пъол паласмӕ уым ратул-батул кӕныс, мӕ хъуыдытӕ аныгъуылдтӕ, мӕ дам дӕ фӕрсын цӕуыл хъуыды кӕныс? Хер куы базӕронд уӕд мӕ куыд хондзысты Лада, хер зӕронд сты Лада нӕ фӕфидауы. Цӕй, мӕнӕ сыхӕгтӕй чидӕр. уыдис Ладикка, Ладимхан, цӕй Ладимханмӕ хондзысты. Афтӕмӕй дӕм стай уый хатт Лазимӕт фӕхъӕр кӕнын? Лазимӕт дӕр кӕмӕн куыд йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, афтӕ мӕ хонынц. Сӕйрагдӕр уый нӕу, куыд мӕ хонынц, сӕйрагдӕр цы зӕрдӕйы мӕ бадзурынц, уый у. Ӕз дӕр хъомыл кодтон мӕ мады мадимӕ, Хуымарты Уӕлга, Уӕла, бирӕ уарзын абоны онг дӕр. Уый мын бауарзын кодта ирон ӕвзаг, уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ кӕмдӕр мӕнӕ мидхъуыдыты йӕ нӕ нӕ фӕхъӕр кӕнӕм, фӕлӕ афтӕмӕй, ӕвӕццӕгӕн, мӕ схуыста размӕ телеуынадмӕ, уый тыххӕй иу хатт гыццылӕй уый дӕр мын афтӕ, Ерсмӕ мӕ чызг та Талазифӕйы хуызӕн кӕд радзурдзӕн телевизорӕй. Уыцы уысм хъуыды кӕнын, фӕлӕ йӕ уӕд ницӕмӕ ӕрдардтон. Ну, куыд ӕрбахаудтӕн, уый дӕр хицӕн ныхасаккаг уӕвгӕ абон ыл нӕ дзурӕм. Ахуыр кодтон ЦИПУ-йы университеты фӕдӕн каст, фӕстӕ университеты куы ахуыр кодтон, уӕддӕр куыстон Аланийы, уӕд коммерцион канал байгом кодтой, мӕ фыццаг амонджытӕй кӕй равзӕрстой, уыдонӕй уыдтӕн ӕз дӕр. Уый мӕнӕн ӕнӕнхъӕлӕджы уыдис, канд мӕнӕн нӕ, фӕлӕ нӕ бинонтӕн се ппӕтӕн, уый тыххӕй мӕ ӕфтӕсазӕдтӕ мӕм нӕ цыдис. Ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы ӕрбацыдтӕн, мӕ баззадтӕн афтӕмӕй 30 азы Аланийы фӕкуыстон. Ма сӕ банмӕ ӕртӕккӕ цал азы мыл цӕуы уыдон. Мӕхинымӕр хъуыды кӕнын, зӕгъын, 30 азы кӕм сты цымӕ? О, ныр дыккаг аз ам кусын ацы фӕрныг бынаты ӕмӕ алцӕмӕй дӕр разы дӕн. Лада, зӕгъ ма дӕу дӕр фӕрсын. Зӕгъӕм, уыцы фӕндагыл нӕ ацыдтӕ, уӕд ма дӕ зӕрдӕ цӕмӕ хсайдта? Мӕ зӕрдӕ бирӕ цӕмӕдӕрты хсайдта, фӕндыдис мӕ ахуыргӕнӕг. Фӕндыдис мӕ ахуыргӕнӕг уӕвын. Дохтыр дӕр кӕмдӕр у, фӕлӕ ӕмбӕрстон, дохтыр уый ӕгӕр бӕрнон хъуыддаг у, мӕ ныфс нӕ бахастон, раст куы зӕгъон, уӕд. Ис ма мӕм дыккаг уӕлдӕр ахуырад дӕр, уый та у психологи, фӕлӕ психологи дӕр у мӕнӕ дохтыры хуызӕн бӕрнон хъуыддаг. Уый раст куы нӕ, раст диагноз зӕгъӕм, афтӕ куы нӕ рахӕссай, уӕд адӕймагӕн йӕ рӕсугъддӕр ма зылынмӕ сараздзӕн ӕмӕ уый тынг тӕссаг у. Уый тыххӕй Хуыцау бахизӕд адӕймаджы. Ӕмӕ дзы мӕхи иуварс айстон. Фӕлтау цы зонын, гыццыл-гыццыл гом мӕхи фӕлварон. Ага. Хорз, бузныг уын, Тимур, Лада. Фӕлӕ мах ныртӕккӕ хъуамӕ рхатӕм уӕртӕ тӕрхонгӕнӕджы бынат чи ахсы абон, уымӕ. Ӕгкацаты Люда, дӕ хорзӕхӕй байхъуыстай нӕ архайджытӕм цы зӕгъинаг дӕ? Ма нын ӕй басусӕг кӕ. Уӕ бон хорз, иу хатт ма байхъуыстон уӕм ӕмӕ фӕбӕрӕг кодтон мӕхимӕ, чи цы дзырдта, уыдон. Ӕрыдон культурӕйы артдзӕст у ӕнӕхъӕн республикӕйы дӕр. Не сгуыхтдӕр артисттӕ, размӕдзыддӕр зарӕггӕнджытӕ иууылдӕр уырдыгӕй рацыдысты, суанг дӕлӕ Тӕбӕхсӕуты Балойӕ райдай. Ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ Ирыстоны ӕппӕтӕй рӕсугъддӕр цыма Ӕрыдоны дзурынц. Ӕрыдойнӕгтӕн цы рӕсугъд ныхасы ныхасыздӕхти иронау, афтӕ мӕмӕ гӕсгӕ ничи дзуры. Ӕмӕ бузныг, кӕй саккаг кодтай ардӕм, Тимур. Ӕрыдоны ахуыр кодтай скъолайы, нӕ? Ӕмӕ скъолайы куы ахуыр кодтай, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ирон ӕвзагмӕ дӕр де ргом здӕхтай, афтӕ мӕм кӕсы. Бӕрӕг дыл у, дӕ ныхасыздӕхт хорз кӕй у ӕмӕ дӕ лексикӕ хъӕздыг кӕй у, уымӕ гӕсгӕ зӕгъын. Йемӕ стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ бантысӕд дарддӕр аивады дӕр, стӕй археологимӕ дӕр дӕ хъус кӕй здахыс, де ргом кӕй здахыс, уый дӕр ууыл дзурӕг у, ӕмӕ нӕхи бынӕттон ӕрмӕг, ӕвӕццӕгӕн, базонын дӕ тынгдӕр арфдӕр фӕнды, уый раппӕлинаг хъуыддаг у. Бузныг. Лада, дӕумӕ рахызтыстӕм. Ладӕйы ӕз зонын незаманты ма афтӕ зӕгъӕн и. 30 азы фӕкуыста Аланийы. Мӕнӕн дӕр уыдис ахӕм рӕстӕг, ӕмӕ иумӕ 7 азы дӕргъы акуыстам. Ладӕйы зонын куыд хӕрзхъӕд адӕймаг, сыгъдӕгзӕрдӕ адӕймаг ӕмӕ зындзинад куы фена зын уавӕры адӕймаг, уӕд йӕ рӕзты никуы рацӕудзӕн, ахӕм адӕймаг у. Ӕмӕ мӕнӕн зын уыдзӕни ныртӕккӕ аргъ кӕнын ацы хорз адӕймӕгтӕн. Рӕстдзинады рдӕм та уыдзынӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ бацархайдзынӕн. Фыццаджыдӕр бузныг, кӕй ӕрымысыдтӕ дӕ мады мады, уый дын бауарзын кодта дӕ мадӕлон ӕвзаг. Йемӕ кӕм ис, уыцы ран сызгъӕрин талатӕ суадзӕд, куыд фӕзӕгъынц, афтӕ. Психолог дӕр ды, кӕд дӕ психолог нӕ рауади, уӕддӕр афтӕ зӕгъӕн ис, мӕ телеуынынадӕй дӕ равдыстыты иу гыццыл адӕймагӕн, адӕмӕн, Ирыстон цӕрджытӕн сӕ уд-дуне сыгъдӕг кӕныс, афтӕ уайы, ӕвӕццӕгӕн, дӕ равдыстытӕй. Бузныг дӕуӕн дӕр. Ӕр бӕрӕггӕнӕнтӕм рахизон. Уӕдӕ фыццаг ерысы ӕвӕрын Илаты Тимурӕн. Зарӕггӕнӕгӕн дыууӕ баллы, Моргуаты Ладимханӕн дӕр дыууӕ баллы. Нӕ иумӕйаг хыгъд уал Ӕмӕ дыууӕ иумӕйаг дыууӕ. хыгъд уыдзӕнис дыууӕ-дыууӕ. Ага. Бузныг, бузныг, Люда. Фӕлӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ Тимур иугӕр зарӕггӕнӕг, уӕд нӕм ахӕм фӕтк ныффидар и, ӕмӕ зарӕджы аивадмӕ ӕмхиц чи вӕййы, уыдонӕй иу чысыл ахӕм, цӕмӕй сӕ курдиатӕй нын фӕхай кӕной, зӕгъгӕ, иу ахӕм чысыл лӕвар сӕ ракурӕм, мӕ Тимур уымӕн гӕнӕн ис? Мӕ ӕртӕккӕ цӕттӕ нӕ дӕн. Иу цыппар рӕнхъы. Цыппар рӕнхъы? О. Цавӕр уагыл зарӕг? Куыддӕриддӕр зӕгъай дӕхӕдӕг афтӕ. Цӕй, кӕд ирон взагыл, уӕд рагон зарӕг исты ӕвӕццӕгӕн, нӕ? О. Ой, дзыцца, дысон дын фыдфынтӕ куы рауыдтон мӕ бон. Ох, йе мардзӕ, йе мӕ бон дзыцца, фыдфынтӕ, о. Ох, цыма зӕгъынӕ гӕнахы сӕрмӕ дыууӕ бӕлоны кӕрӕдзи бумбули бындзыккӕй тыдтой. Ох, йе мардзӕ, йе мӕ бон дзыцца бындзыккӕй, о. О, цыма зӕгъынӕ саулох бӕх, Йӕ дзылар бостыдта мӕ тар хъӕдмӕ лыгъди. Ох, йе мардзӕ, йе мӕ бон дзыцца тар хъӕдмӕ, о. Ох, цыма зӕгъын нӕ зӕронд къамбец йӕхи артмӕ аппӕрста. Ох, йе мардзӕ, йе мӕ бон дзыцца артмӕ, ох. Дарддӕр ма зӕгъ. Курдиат алцӕмӕй дӕр бӕрӕг вӕййы, нӕ? Люда. Ногӕй йын сывӕрон балцы. Уый тыххӕй, уый тыххӕй Тимур бавдӕлдтӕн. систон дарддӕр. Тимур уый тыххӕй бавдӕлдтӕн ӕмӕ Люда йӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ куы сывӕра, уӕд дӕм зӕгъын ӕрхӕцдзынӕн, зӕгъын азара. Науӕд зӕгъын тӕккӕ дыууӕ баллы бӕсты ӕртӕ куы сывӕра, уымӕй тӕрсгӕ. Фондз, фондз. Хорз. Бузныг уын, Тимур, бузныг дын, тыхджындӕр кӕнӕд дӕ курдиат ӕмӕ дын дард бӕстӕтыл куыд хъуыса, уый дын нӕ зӕрдӕ зӕгъы. Фӕлӕ зӕрдӕлхӕнӕн ныхӕстӕ фесты, ӕмӕ бавнӕлдтам, абон ам цӕй тыххӕй стӕм, гъе уымӕ. Дыккаг хӕслӕвӕрдмӕ ӕрбахӕццӕ стӕм. Мӕ уал ӕнцондӕрӕй райдайӕм, нӕ? Ӕртӕккӕ уын уӕртӕ нӕ фӕйнӕджы фӕрцы мах равдисдзыстӕм иугай дзырдтӕ. Ӕмӕ дзы иугай дамгъӕтӕ уыдзӕни уагъд. Ӕрцы сымах хъуамӕ радыгай зӕгъат, цавӕр дамгъӕтӕ дзы фыссын хъӕудзӕн, ахӕмтӕ. Цӕттӕ стӕм? Табарси. Кӕмӕй та райдайӕм, Лада? Хистӕрӕй. Тимурӕй та? Емӕ хорз. Фыццаг дзырд ма уал нын равдисут. Мӕнӕ йӕ хӕмпӕлгӕрдӕг. Г. Г. Дыккаг дзырд Ладӕмӕ хауы. Развӕндаг. Развӕндаг В. В. Тимуры дзырд. Ӕнамонддзинад. Дызы. Дызы. Иттӕг раст. Ладӕй дӕнцӕг. Молодцаг. Молодцаг дыууӕ Ц. Молодцаг дызы. Т. Ӕз филологон факультет нӕ фӕдӕн. Мӕнӕ дын амоны хъусыс? Мӕлӕт. Мӕлӕт, о, мӕлӕт. Зӕгъай. Мӕлӕтдзаг. Цы Тызы. Тызы, хорз. Ӕмӕ Тимуры дӕнцӕг афӕлдӕхтысты. Ты. Ды. Ды, ды. Фӕфӕлдӕхтысты. Кӕс-ма, тыви ды. Ды, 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 ды. Ды. Иумӕ куы вӕййынц дыууӕ ныхас, уӕд дзы хъӕбӕрдӕй фӕзӕгъынц, да? Фӕлӕ ацы, ӕвӕццӕгӕн, ныхас у Ты-имӕ. Ты-имӕ. Иттӕг раст ты ацы ран Ладӕйы дзырд ӕрттивын. Ӕрттивын ты ӕмӕ дыууӕ ты. Дыууӕ тыйы. Мӕхи дӕр ын фӕрӕдийын кодта. Ты раст загътон, фӕстӕмӕ ды. Ӕз барӕй кӕнын. Дарддӕр цӕуӕм Тимуры дзырд ныхъуырдтытӕ. Ныхъуырдтытӕ. Ӕмӕ? Дыты. Дыты, раст. Ладӕйы дзырд куыддӕр. Дыууӕ дыйы. Дыууӕ дыйы. Тимуры дзырд суадзиккой. Дыууӕ кыйы. Дыууӕ кыйы. Ладӕй дзырд бӕмбӕджджын. Даже бамбат бам а бам бамбӕгджын. Бамбӕг. Дыууӕ джийы. О. Бамбӕджджын. Дыууӕ джийы. Дыууӕ джийы. О. Тимуры дзырд ифтыгъд. В. Ам ифтыгъд. Ф. Уӕддӕр кӕсы. В мӕмӕ гӕсгӕ. Кӕс ма, куыд ӕнцонӕй ферӕддӕгӕнӕн ис адӕймаджы. Ф. Ф у Ф Тимур. Ифтыгъд, нӕ? О, ифтыгъд. Ӕмӕ ладӕй дзырд дӕрдджын. Ифтыгъд, а, ифтыгъд. Дард д дж. Иттӕг раст. Ахицӕн ис нӕ фыццаг хӕслӕвӕрд, нӕ дыккаг хӕслӕвӕрд, ӕцӕгӕйдӕр ӕвзагмӕ кӕм бавнӕлдтам, уыцы хӕслӕвӕрд. Ӕмӕ, Люда, цы зӕгъдзынӕ? Дӕхимӕ фӕбӕрӕггӕнӕнтӕ кодтай, уый федтон, фӕлӕ. Тимур, уӕллӕй глобалон диктант дӕр ныффыссисты. Орфографийы ӕгъдӕуттӕ иттӕг хорз зоныс. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ скъолайы дзырдуатон диктант дӕр, стӕй сфӕлдыстадон диктант дӕр иттӕг фондзтыл фыстай. Афтӕ нӕу? Ахуыргӕнӕг Къуындыхаты Лариса Сергеевнӕ. Уӕлдӕр къӕпхӕн ахуыргӕнӕг. Хъӕуккаг. Федтай? Фыййаджы. Ӕмӕ уымӕй райдыдтаиккам, дӕ хъӕуккаг, нӕ? Иу ахуыргӕнӕг уын уыди, афтӕ зӕгъыс? Тимур, ӕвӕрын дын фондз баллы. Фондз Кӕсыс? Дыууӕ баллы. Лада, ӕвӕццӕгӕн, горӕтаг чызг кӕй у ӕмӕ фылдӕр ӕрыгонӕй йе ргом уырыссаг ӕвзагмӕ кӕй дардта, уымӕ гӕсгӕ иу гыццыл цауддӕр дзуапп радтай. Ӕмӕ дын уымӕ гӕсгӕ Татьяна мын дӕ бынаты дыууӕ сӕвӕрдтай, ты сӕгӕйдӕр. Иу ӕнӕхъӕны ӕмӕ фондздӕсӕм хай. Сӕ иуӕй ныууадз. Нӕ иумӕйаг хыгъд? Нӕ иумӕйаг хыгъд та уыдзӕнис, мӕнӕн математикӕйы иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕн уыди, мӕ хорз нымайын зонын. Тимурӕн цыппар, Ладӕйӕн та ӕртӕ ӕнӕхъӕны ӕмӕ фондздӕсӕм хай. Бахӕццӕ уал стӕм нӕ хъӕнтӕм, дӕсӕм хӕйттӕм. Фӕлӕ сымахмӕ дӕр уый ӕнхъӕлмӕ кӕсы, фӕлӕ гыццыл фӕстӕдӕр фӕлӕуут. Ӕмӕ уын бамбарын кӕндзынӕн ныр та ӕртыккаг хӕслӕвӕрды домӕнтӕ. Тимур тӕлмац кӕнынмӕ куыдтӕ? Бафӕлварӕм ӕй. Лада, дӕуӕн та, дӕуӕн та дӕ куысты уый зӕгъын куыд фӕзӕгъынц, нӕ? Арӕх. Мӕнӕн мӕ куыст нӕу, фӕлӕ... О, фӕлӕ цы бакӕнын нӕ хъӕуы? Ныртӕккӕ мах тауын ортаны цӕхӕркалгӕ фӕйнӕджы фӕрцы равдисдзыстӕм цавӕрдӕр хъуыдыйӕдтӕ нымӕцонтимӕ. Ӕмӕ уыцы хъуыдыйӕдтӕ уыдзысты фыст уырыссаг ӕвзагыл. Зӕгъын сӕ хъӕудзӕн иронау. Ӕд нымӕцонтӕ, ӕд алцы, цы фенат, уый. Зӕгъын уын ӕй, дзырдӕй дзырдмӕ тӕлмац кӕнын ӕй нӕ хъӕуы, йӕ хъуыды йын бамбарын кӕнын. Афтӕ ис, нӕ? О, о. Ӕмӕ ацы хатт, Лада, ацы хатт та дӕуӕй райдайӕм. Хорз. Гъемӕ хорз. Равдисут ма нын Ладӕйы хъуыдиад. Мӕнӕ Урсагауӕй кӕсон? Нӕ, нӕ хъӕуы. Цӕстӕй йӕ акӕс. Кремлы куранттӕ сты Уӕрӕсейы рагондӕр сахаттӕ ӕмӕ сыл цӕуы фондз ӕнусӕй фондз ӕнусмӕ хӕстӕг, сӕ уӕз у дыууын фондз тоннӕйы диаметр, мӕнӕ цифр, цифрӕтӕ чи фӕамоны, куранттӕн сӕ диаметр Кӕнӕ нымӕцты зиллаккыл дӕр ӕй зӕгъӕн ис. Нымӕцты зиллак дӕр у. Куранттӕн сӕ диаметр у фараст метры. Минут фат у, минуты фатӕн йӕ дӕргъ у цыппар метрӕй фылдӕр, йӕ уӕз та фӕндзай килограммы онг. Федтай, фӕлтӕрдджын кусӕг куыдтӕтӕ кӕны тӕлмацӕн, нӕ? Люда, фӕбӕрӕг кодтай дӕхимӕ, нӕ? Ныхас дӕр Емӕ? Нӕ, уый нӕ. Хӕдӕгай нӕ дӕнцӕджытӕ иууылдӕр баст уыдзысты Мӕскуыимӕ. Мӕскуы. Нӕ паддзахады сӕйраг сахаримӕ. Ӕмӕ Тимур дӕнцӕг фенӕм. Мӕнӕ. Уӕрӕсейы сӕйраг сахар ӕппӕтӕй стылдӕр сахартӕй иу Европӕйы. Хауы дунейы стылдӕр сахартӕй дӕс ӕхсӕнмӕ. Иу миллион цӕрӕгы бӕрц миллионы сӕрты ахызтис. О. Суанг 1890 ӕвдӕм азы. Иттӕг раст. Кӕс-ма. Цӕуӕм дарддӕр ӕмӕ Ладӕй дӕнцӕг равдисӕм. Мӕнӕ Мӕскуыйы паддзах колокол куыд дзӕнгӕрӕг? Мӕскуыйы паддзах дзӕнгӕрӕгӕн йӕ уӕз у дыууӕ тоннӕйы. Дыууӕ? Ой, дыууӕсӕдӕ тоннӕйы. Цӕй паддзах у уый? Цыдӕр къӕсхуыр паддзах уыдаид. Уый у. Сарӕзтой йӕ гьер Атлили куыд зӕгъон. Кӕнӕ джиппы рауагътой. Джиппы рауагътой 1730 азы, 1737 азы Мӕскуыйы уыдис зынгсирвӕзт ӕмӕ уый ӕмӕ уый аххосӕй уыцы егъау Дзӕнгӕрӕгӕн йӕ иу хай, 11 ӕнӕхъӕнмӕ фондздӕсӕм хайтон чи уыд, уый фӕкъӕртти ӕмӕ ахауд. Ахауди дзы кӕсмӕ. Дарддӕр Тимуры дӕнцӕг. Мӕнӕ Фыдыбӕсты хӕст куы рцыдис Наполеонимӕ, уӕд, зӕгъӕн ис, мӕ Мӕскуы ӕнӕхъӕнӕй басыгъдис. Уый уыдис 1712 азы. Уӕд уыцы стыр арт басыгъта 80%-ӕй фылдӕр Мӕскуыйы хӕдзӕрттӕй, кӕнӕ арӕзтӕдтӕй. Кӕнӕ арӕзтӕдтӕй. Уый уыдис, зӕгъӕн ис, ӕппӕтӕй стырдӕр. Ӕз ӕй мӕхи хъуыдыйӕ зӕгъдзынӕн. Куыддӕриддӕр дӕ фӕнда. Уый, зӕгъӕн ис, уыдис ӕппӕтӕй стылдӕр бӕллӕх артимӕ баст. Ӕнудӕсӕм ӕнусы Уӕрӕсейы. Уӕрӕсейы. Банымадтам. Цӕуӕм дарддӕр ӕмӕ Ладӕйы дӕнцӕг мӕнӕ рагӕпп ласта. Мӕскуыйы уынгтӕ иууылдӕр иумӕ куы банымайӕм, уӕд дзы рауайдзӕнис 4350 километры. Уый у иу уый у йӕ дӕсӕм хай, уый у экваторӕн йӕ дӕсӕм хай. Ӕмӕ цӕмӕй ахӕм уадздзаг 5 километры сахатмӕ ацӕуай, Ӕмӕ цӕмӕй ахӕм уадздзаг ӕмӕ цӕмӕй ахӕм уадздзаг ацӕуай ӕнӕ ӕрлӕугӕйӕ, зӕгъӕм, 5 километры куы цӕуай сахатмӕ, уӕд дӕ хъӕудзӕнис цӕуын мӕйӕ фылдӕр. Ага, федтай. Ӕмӕ Тимуры кӕронбӕттӕн дӕнцӕг ацы хӕслӕвӕрды мӕнӕ Ӕвӕццӕгӕн, телеуынады кусджытӕ ӕнцондӕр уымӕн ӕмӕ алы бон дӕр уыцы ныхӕстӕ кӕнут. 1994 азы Мӕскуыйы рахастой ахӕм уынаффӕ, нӕ хицауад, кӕцымӕ гӕсгӕ дыууын ӕртӕ сахатӕй фӕстӕмӕ, дыууын ӕртӕ сахатӕй авд сахаты уӕнг. Куыстӕн район нӕй, мӕнӕ диссӕгтӕ. Хӕдзӕртты. Хӕдзӕртты. Науӕд, чи нӕ бацархайы йӕ куыдзӕн йӕ дзыхыл ныххӕцын, уыцы хицау, куыдзы хицау. Бафиддзысты ӕртӕккӕ, афтӕ зӕгъӕн ис, стыр ӕхцатӕ. Ивар. Ивар бафиддзысты. Абырджытӕн. Замманай дзӕбӕх, замманай дзӕбӕх ныхасмӕ фӕкаст йӕ куыдзы дзыхыл дам йӕ бон ныххӕцын кӕмӕн нӕ уа, уыцы хицӕуттӕ. Нӕ? Люда, Уӕдӕ йын цы кӕна, куыд? Ӕрбӕрджытӕ кодтай дӕхимӕ уым, нӕ? Ӕмӕ Бӕгуыдӕр, бӕгуыдӕр ӕрбӕрджытӕ кодтон. Мӕхицӕн дӕр тынг цымыдисаг фӕкастысты мӕхимӕ дӕр ацы хъуыдиӕттӕ. Дуне ногдзинӕдтӕ дзы базыдтон. Уыимӕ Ладӕйы баст уыдысты иууылдӕр сырх фӕзимӕ. Нӕ? Афтӕ рауади. Тимурӕн та баст уыдысты цыдӕр куы зынгсирвӕзт, куы цыдӕр, фӕлӕ уӕддӕр сарӕхстис. Ӕвзӕр нӕ сарӕхсти, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕрмӕ цӕуыл ахъуыды кодтон, ныр цы зӕгъинаг уыдтӕн, уый мӕ хъуыды алыгъдис кӕдӕмдӕр. Нудӕсӕм ӕнусы, куыд загътай, афтӕмӕй зынгсирвӕзт нӕ, ӕмӕ ног хӕдзӕрттӕ сарӕзтой, бирӕ ног хӕдзӕрттӕ фӕзынди. Мӕ хорзмӕ зӕгъын, сарӕзтой ног хӕдзӕрттӕ, науӕд та уыдон дӕр хъӕдынӕй баззадаиккой. Тӕссаг уыдаид Мӕскуытӕ самадтой. Мӕскуытӕ дзы хъуыди самайын. Мӕскуыйы мӕскуытӕ. Мӕскуыйы мӕскуытӕ, замманай хъуыды. Дарддӕр рахызтӕн Ладӕйы куыстмӕ. Лада, бузныг дын сарӕхстӕ уымӕн ӕмӕ сӕрмагондӕй дӕ хӕс дӕуӕн у дӕ профессимӕ, дӕ дӕсныйадмӕ хӕстӕг уыдис ацы хӕслӕвӕрд. Уымӕ гӕсгӕ тынг стыр зонындзинӕдтӕ равдыстай. Дзырдты фӕткӕвӕрд раст уыдис ирон ӕвзагзонынады домӕнтӕм гӕсгӕ. Бузныг дын. Уӕдӕ ма ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвӕрын Тимурӕн ацы ерысы ӕвӕрын иу ӕнӕхъӕны ӕмӕ фондздӕсӕм хай, Ладӕйӕн та ӕвӕрын дыууӕ баллы. Иумӕйаг хыгъд уыдзӕн ахӕм: Тимур фондз ӕнӕхъӕны ӕмӕ фондздӕсӕм хайы, Ладӕйӕн дӕр фондз ӕнӕхъӕн ӕмӕ фондздӕсӕм хайы. Дарддӕр куыд цӕудзӕн нӕ хъазты фӕткуй мах сбӕрӕг кӕндзыстӕм чысыл фӕстӕдӕр, уымӕн мӕ Лада ды йӕ зоныс, ӕнӕ рекламӕйы телекомпанитӕн цӕрӕн нӕй. Бакӕсӕм уал иу дыууӕ-ӕртӕ минуты рекламӕ ӕмӕ та фӕстӕмӕ ардӕм раздӕхдзыстӕм. Куыд загътон, афтӕ дыууӕ-ӕртӕ минуты ӕмӕ та фӕстӕмӕ раздӕхтыстӕм нӕ абон архайджытӕм. Уыдон сты уӕ зӕрдыл ма уын иу хатт лӕууын кӕнын Илаты Тимур ӕмӕ Моргуаты Влада. Тӕрхон сын раздӕрау кӕны Ӕгкацаты Людӕ. Ӕмӕ хизӕм нӕ дарддӕры хӕслӕвӕрдмӕ. Хери Асран Гыццыл цыма фӕзындӕр кодтам нӕ хӕслӕвӕрд, афтӕ мӕм кӕсы. Уымӕ гӕсгӕ нӕ дӕр тынг рогтӕй нӕ уыдысты. Ӕмӕ цы бакӕнын хъӕуы, уый уын зӕгъдзынӕн. Мӕнӕ уӕ цуры цы гӕххӕтты сыфтӕ ӕмӕ фыссӕнгӕрзтӕй, уымӕ гӕсгӕ уӕ ницы хъуыдытыл бафтыдта, уый? Мӕнӕ мӕ мыггагмӕ мӕ ном ис, мӕ йӕм кӕсын растӕй ныффыстай ӕви нӕ? Тимурӕн дӕр дзы уӕлдай ницыма фысти, фӕлӕ иугӕр ахӕм кусӕнгӕрзтӕ уӕ цуры ис, уӕд ӕртӕккӕ цыдӕр фыссын бахъӕудзӕн. Цы, уый та уын ӕз зӕгъдзынӕн. Ӕртӕккӕ уын мах хортӕ уыцы фӕйнӕгыл та равдисдзыстӕм цавӕрдӕр хынцинӕгтӕ кӕнӕ цавӕрдӕр нымӕцтӕ. Хынцинӕгтӕ, о, иууылдӕр хынцинӕгтӕ сты, нымӕцтӕй конд. Ӕрмӕст уыдон уыдзысты дзырдтӕй фыст. Мӕнӕ тексты хуызӕн фыст. Херосы текст хъуамӕ сымах уӕхимӕ нымӕцтӕй ныффыссат. Математикон хынцинаджы хуызӕн. Ӕмӕ Уын фыццаг дӕнцӕг уал ӕвдисӕм. Мӕнӕйы 86 000 иуӕй 78 000 80 куы аппарай, уӕд дзы рауайдзӕн 7921. Хъызар. Ӕвзӕр фынтӕ федтай, дон кӕм ӕрхъуыды кодтай? Ӕрцӕртӕккӕ нымӕцтӕй куы фениккат, уыдон ахӕм ӕнцон фӕкӕсиккой ӕмӕ. 86 000 иуӕй 78 000 80 куы аппарай, уӕд дзы рауайдзӕн 7921. Ӕстай куы аппарай, 86 000 иуӕй 78 000 80 куы аппарай, цы ныффыстай? 86 000 иу. Уый цас у? 861 000. Фӕлӕу, нӕ. 86 000 иу. 861. 86 000 иу. Ма иу та цы у? Уый та ма цы у? Ма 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 къуылымпы кӕны мӕн дӕр. Ӕрмӕст куы равдисон. 86 тысяч и один рубль. О, йо-ю. 86 и один. Ӕмӕ ёрдыгӕй хъӕуы раппарын дарддӕр 78 000 80. А, фӕлӕ уӕд мын афтӕ уай. 76 ӕмӕ мӕм не афтӕ. О, Ага. 78 цы аппар. Так, 78 000. 78 000 куы аппарай, 78 000. Мӕнӕ Кӕс-ма, Тимурмӕ цы фыссӕнгарз и, махоныл нӕ барвӕссыди. Цӕмӕй фехалӕндӕр уа. Фехалӕндӕр уа, зӕгъгӕ, уый тыххӕй, нӕ? Иу, иу, нӕ? 86 000. Иу. Ага, мӕнӕ О, о, о. 78 000 80 куы. 78 000, нӕ? Ӕрмӕст 78 000, нӕ? 78 000 80. Аст. 78 000 80. А, 80. Мины. Фарасады дыууын Кӕс-ма. Астай. Мӕнӕ афтӕ, Аллах фыртиссагӕй. Мӕ ме вдис. Цыдӕр раст. 78 000 80. Уыцы рауайдзӕн 7921. Уӕд дзы рауайдзӕн 7921. 8 000. Ӕвдай. 78 000 80. 80 дӕр ма дзы куы 78 000 80. Афтӕ. О! Мӕнӕ Хуыцауӕй Хуыцауӕн. Ӕрмӕст ӕрмӕст уӕртӕккӕ уӕртӕ тӕрхонгӕнӕг куы фыстытӕ куыд бамбара, афтӕ. А, ногӕй сӕ рафыссон сӕ? Куыддӕриддӕр зӕгъай, афтӕ. Уӕдӕ, уӕдӕ. Ага. Цӕуӕм дарддӕр? Цӕуӕм дарддӕр. Дыккаг ма нын равдисут дыккаг дӕнцӕг. Фӕндзай мины, фӕндзай. Фӕндзай мины, фӕндзай фондзмӕ, дыууын мины, дыууын куы бафтауай, уӕд дзы рауайдзӕн 70 мины, 75. Ӕмӕ? Фӕндз... На тау раст. 50 мины, 55. 50 мины 500 ма ныффысс. Фӕлӕ ма дзы нол ӕмӕ 50 мины 55. Ӕз дӕр ӕй афтӕ ныффыстон, фӕлӕ дам раст нӕу. Куыд? 50 мины, 55. Тимурӕн раст у. Раст у, мӕнӕн. 50 мины. 5 мины на а. Равдисон нӕ. Ну, 50 мины? 50. 50 у зонын. О, ӕмӕ? Фӕлӕ ма дзы 55-мӕ. О, 500 на а. 55. 55-мӕ. А, иу ноль ма Иу ма. 50 ды уымӕ бафтыдтай. 50. 50 мины 55-мӕ 20 мины дыууын куы бафтауай. 2 мины дыууынӕй раст у. 20 мины А, дыууын. 20 минмӕ дыууын. Уӕдӕ? Вот, уын афтӕ. Уӕд дзы рауайдзӕн 70 мины 75. 70 мины 75 мин афтӕ. 70 мины 75. Цауй разы, мамӕ гӕсгӕ. Дарддӕр цӕуӕм? Цӕуӕм. Текстмӕ гӕсгӕ бирӕ у, фӕлӕ нымӕцтӕй фыстӕй та уыйас бирӕ нӕ уыдзӕн. Ноль нӕхъӕны ӕмӕ 21 сӕдӕйӕм хаймӕ 21 нӕхъӕны ӕмӕ 21 минӕм хайы куы бафтауӕм, уӕд дзы рауайдзӕн 21 нӕхъӕны ӕмӕ 231 минӕм хайы. Мӕнӕ диссӕгтӕ. Математикӕйы ныртӕ уыди. На ӕртӕ дыны гӕргыццыл бӕрӕггӕнӕн уыди. Ноль нӕхъӕны ӕмӕ 21 сӕдӕйӕм хаймӕ уый уал ныффыссут. Ӕз ӕй ныффыстон афтӕ. Ӕмӕ 21 сӕдӕйӕм хаймӕ. Иу ма дзы хъӕуы. Не нравится чыркми. Сӕдӕй цал нолийы? Сӕдӕй? Дыууӕ. Ӕрхъуамы къӕдзыджы фӕстӕ дӕр уӕд ӕрмӕстдӕр дыууӕ. Ноль нӕхъӕны ӕмӕ 21 сӕдӕйӕм хаймӕ, 21 нӕхъӕны ӕмӕ 21 минӕм хайы. Ага. Куы бафтауӕм, уӕд дзы рауайдзӕн 21 нӕхъӕны ӕмӕ 231 минӕм хайы. Да математикӕйы ахуыргӕнӕг чи уыдис? Уымӕй лӕмӕгъ уыдтӕн. Цӕуӕм дарддӕр. Равдисут ма нын иннӕ дӕнцӕг мӕнӕйы. Азты нӕхъӕнмӕ фараст сӕдӕйӕм хайӕ. Азты нӕхъӕнмӕ фараст сӕдӕйӕм хайӕ. Цыппар нӕхъӕны ӕмӕ 404 минӕм хайы куы аппарай, уӕд дзы рауайдзӕн ӕртӕ нӕхъӕны ӕмӕ 686 минӕм хайы. Аст ныхъӕнмӕ фараст сӕдӕйӕм хайы, цыппар ӕнӕхъӕнмӕ 404 минӕм хайы. Ого. 66, нӕ? О. О. Фестӕм? Дарддӕр цӕуӕм? Ноджыдӕр ма дзы. Мӕнӕ йӕ? 55 милуаны, 966 мины, 229-ӕй 30 милуаны ӕртӕ куы аппарай, уӕд дзы рауайдзӕн... Нӕхуысӕй, ха? Хорз. Уӕд дзы рауайдзӕн 25 милуаны, 966 мины, 226. Ладно. Мин дзы куы аппарай. 30 милуаны ӕртӕ куы Цы дзы рауайдзӕн, уый нын ма ӕвдисут нӕ ацы ныффыссын. Ӕви дзы йӕ дзуапп дӕр? Йӕ дзуапп дӕр дзы. 3 мин дзы куы аппарай, уӕд нӕ? 3 мины нӕ. Ӕви цас дзы куы дзы аппарай? 30 милуаны ӕртӕ. Дзы куы аппарай, уӕд. О, ой дзы хъӕуы раппарын. 30 милуаны ӕртӕ. 3 милуаны ӕртӕ? О, 30 милуаны ӕртӕ. Бамбӕрстон. 666 мины 226. Ӕртӕ. Ага, федтай. Уӕд дзы рауайдзӕн 25 милуаны. 25 милуаны 966 мины 226. Цас рауайдзӕн? 25 милуаны 966 мины. 966 мины 226. Ме скъолайы бонтӕ мӕ цӕстыл ауадысты. Ӕвӕрут ма мӕм уӕ сыфтӕ. Ладари-ма дӕ сыф. Люда, ам ӕркӕс. Дӕсныдӕр сӕ нӕ равзардзӕн мӕнмӕ гӕсгӕ. Фыст дзы и. О. Ӕнцон хъуыддаг нӕ уыдис ацы стыр нымӕцонтимӕ архайгӕйӕ, фӕлӕ уӕддӕр сӕ къухы бафтыдис. Фӕлӕ хорз ӕмӕ Юра зӕронд нымадмӕ гӕсгӕ сын нӕ загътай, нӕ бахӕс кодтай ссӕдзгӕйттӕй нымадӕй рахизын, о, кӕнӕ рагон фыййӕуттӕ раджы раманы рагон фыййӕуттӕ куыд нымадтой, нӕ, уымӕ гӕсгӕ. Ӕркастӕн, мӕ уӕллӕй фыццаг гыццыл къуырццӕвӕны бахаудысты, фӕлӕ уый фӕстӕ Юра Асхуыстой, нӕ? Асхуыстой, о. Мӕнӕ Ладӕйӕ ма бухгалтер дӕр рауадаид ахуыргӕнӕгӕй уӕлдай. Тагъд-иу анымадта, мӕлӕт тагъд-иу афыста, ӕвӕрын дын Ладӕ дыууӕ баллы. Тимур, дӕуӕн дӕр вӕрын дыууӕ баллы. Уымӕ гӕсгӕ Тимурӕн авд ӕнӕхъӕны ӕмӕ фондздӕсӕм хайы, Ладӕйӕн дӕр авд ӕнӕхъӕны ӕмӕ фондздӕсӕм хайы. Хӕрӕгсаст уал, нӕ? Ӕмӕ ма нӕм иу фӕлтӕрӕн ӕнхъӕлмӕ кӕсы, куыд фӕзӕгъынц, уый дӕр фыццаг бакӕсгӕ зын у, фӕлӕ йыл куы ахъуыды кӕнай, уӕд дзы диссагӕй ницы и. Ӕмӕ уын цӕмӕй ӕнцондӕр уа, уый тыххӕй цы бакодтам? Ӕртӕккӕ ба мах уын равдисдзыстӕм фӕйнӕ иугай дзырды ӕмӕ сын мивдисджытӕ сты иууылдӕр. Равдисдзыстӕм сӕ сӕ райдиан формӕты. Инфинитив, зӕгъгӕ, кӕй хонынц, уый. Фӕлӕ сымах та хъӕудзӕни, ӕз уын цы формӕтӕ зӕгъон, йе уыцы формӕты сӕвӕрын мивдисӕг. Мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕма мӕ бамбӕрстат, цы уӕ домын, уый, фӕлӕ уын ӕртӕккӕ дӕнцӕгыл бамбарын кӕндзыстӕм. Фыццаг дзырд ма нын равдисут. Зӕгъӕм, кӕмӕй райдайӕм, Тимур, дӕуӕй, нӕ? Мӕнӕ ацы мивдисӕг ис цавӕрдӕр формӕты. Ды йын хъуамӕ зӕгъай йӕ цӕсгом, йӕ нымӕц ӕмӕ йӕ афон. Кӕцы? Ацӕугӕ Ивгъуыд афон. Ивгъуыд афон. О, ӕртыккаг цӕсгом. О, Ладӕйы дӕнцӕг ма нын равдисут. Агурдзынӕ, уый та кӕцы у? Ды агурдзынӕ. Дыккаг цӕсгом. Цӕсгом, фидӕн фӕлӕ. Йӕ нымӕц кӕцы у? Иуон нымӕц. Иуон нымӕц. Ӕмӕ суинаг. Суинаг афон чи уыдзӕн, уый агурдзынӕ. Уый уыдис сымахӕн мӕнӕ куыд фӕзынд, цӕмӕй уын ӕнцондӕр уа, уый тыххӕй. О, бамбарынмӕ. Гъер дарддӕр та уӕ хъӕудзӕни мах цы мивдисджытӕ равдисӕм инфинитивон формӕйы, иуыдон сӕвӕрын бӕлвырд формӕты. Ӕмӕ, Тимур, дӕ хорзӕхӕй, равдисут ма нын мивдисӕг. Уидзын. Йӕ цы мивдисӕг сӕвӕрын хъӕуы фыццаг цӕсгомы, бирӕон нымӕцы, суинаг афоны. Уидзынӕн. Бирӕон нымӕцы. Уидзыстӕм. Уидзыстӕм. Кӕс-ма, ацахста хабар. Ладӕй дӕнцӕг. Тулын. Уый та сӕвӕрын хъӕуы ӕртыккаг цӕсгомы, иууон нымӕцы, нырыккон афоны. Иуон нымӕцы тулын. Ӕртыккаг цӕсгом. Ӕртыккаг цӕсгомы нырыккон афоны. Тулы. Тулы. Иттӕг раст. Тимуры дӕнцӕг. Уынын. Хъӕуы йӕ сӕвӕрын дыккаг цӕсгомы, иууон нымӕцы, ивгъуыд афоны. Уыдта. Ды. Уыдта, кӕддӕр уыдта. А, иу адӕм, а, уыдтай. Уыдтай. Зӕгъын ма. Ладӕйы дӕнцӕг. Зарын, хъӕуы йӕ сӕвӕрын дыккаг цӕсгомы, бирӕон нымӕцы, суинаг афоны. Зардзысты. Зардзыстут. О, зардзыстут дыккаг цӕсгом. Тимуры дӕнцӕг. Ссӕндын. Фыццаг цӕсгом, иууон нымӕц, ивгъуыд афон. Ссӕстон. Ссӕстон. Ладӕй дӕнцӕг. Худын. Ӕртыккаг цӕсгом, бирӕон нымӕц, нырыккон афон. Худынц. Худынц. Тимуры дӕнцӕг. Фысын. Дыккаг цӕсгом, бирӕон нымӕц, ивгъуыд афон. Фыхтам. Ивгъуыд афон фыццаг нымӕц. Дыккаг. Фыхтай. Сымах. Фыхтат. Фыхтат, о. Ӕмӕ кӕронбӕттӕн дӕнцӕг Ладӕмӕ хауы фыццаг цӕсгом, иууон нымӕц, суинаг афон. Ӕмбӕхсдзынӕн. О, иттӕг раст. Ахицӕни нӕ хӕслӕвӕрд. Мӕнмӕ гӕсгӕ, цы ран цыма уӕ туг скуыста, афтӕ мӕм фӕкасти. Фӕлӕ цас скуыста, уый ӕртӕккӕ уӕртӕ тӕрхонгӕнӕг зӕгъдзӕни. Людӕ, хъусӕм та дӕм, цы зӕгъдзынӕ ацы хӕслӕвӕрдӕй? Юра, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ афтӕ куы зӕгъон, дыууӕ архайӕджы дӕр ӕмхуызон балты райстой, зӕгъгӕ, уӕд дын тынг хъыг уыдзӕнис. Мӕнӕн? Цӕмӕн Мӕм афтӕ фӕкастис, ацы ерысы ӕцӕгӕйдӕр скуыстой, сӕ туг сфыхти ӕмӕ диссаджы ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыдис сӕ къухы. Уый ма бауадзут хатдзӕгтӕ скӕнынмӕ. Фӕйнӕ дыууӕ баллы уын ӕвӕрын ацы ерысы ӕмӕ О, афтӕмӕй иумӕйаг хыгъд уыдзӕнис фараст ӕнӕхъӕны ӕмӕ фондздӕсӕм хайы. Ага, дыууӕмӕ дӕр. Ладӕйӕн дӕр ӕмӕ Тимурӕн дӕр. Тимурмӕ Лада уый амоны ӕмӕ ма мах сымахимӕ фембӕлдзыстӕм. Ӕрмӕст уӕд кӕрӕдзи ныхмӕ нӕ лӕудзыстут, фӕлӕ кӕрӕдзийы фарсмӕ. Ӕмӕ ма афтӕ хъазт хӕрӕгсастӕй чи ахицӕн кодта, иу ахӕм къаймӕ уыдзӕни уӕ ныхмӕ. Дыгӕйттӕй хъаздзыстут. Райсом иннӕ бон нӕ уыдзӕн, рӕстӕг рацӕудзӕн нырма ӕмӕ бацагурдзыстӕм, мӕ на, зӕгъгӕ ма зӕгъут. Бузныг уын, абон нӕ кӕй абӕрӕг кодтат, уый тыххӕй. Лада, 30 азы фӕкуыстай, зӕгъгӕ, зӕгъыс, ӕмӕ ма дын иу уойбӕрц мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Уый бӕрц ма куыд фӕкусай, афтӕ йӕхинымӕр нымайынмӕ фӕци кӕсмӕ. Иой бӕрц мыл цал аз цӕудзӕн, вдисынмӕ ма бӕзнын, уымӕ о хъуыды кӕнын. Омӕ иуыл нӕ хъуыды кодтай, зӕрондӕй мӕ куыд хондзысты, зӕгъгӕ, ӕмӕ дын уыцы ном куыд фидауа, ахӕм рӕстӕджытӕ дыл Студийы Моргуаты Ладимхан. О, Тимур, дӕуӕн дӕр уӕдӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы, иу хатт мӕ сфӕлхат кӕндзынӕн, цы куысты лӕудтӕ, ом дын бирӕ-бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ не ппӕты зӕрдӕ ӕрмӕст мӕ зӕрдӕ нӕ, фӕлӕ не ппӕты зӕрдӕ дӕр зӕгъы. Бузныг, абон нӕ кӕй бабӕрӕг кодтай, стӕй нын дӕ курдиатӕй дӕр кӕй нӕ бавгъау кодтай, йе уый тыххӕй. Бантысӕд дын. Люда, дӕуӕн дӕр бузныг, кӕй та нӕм ӕрбауадтӕ, нӕ зивӕг та кӕй тӕрхон кодтай, уый тыххӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ абон архайджытӕй дӕ хъуыдытӕ загътай ӕххӕстӕй, зӕрдӕхудтӕй нӕ хъуамӕ мачи ацӕуа, уый махӕн у ӕнтысты мӕ хорз зӕрдӕйы ахасты нысан. Бузныг уын. Бузныг сӕмӕ Юра дӕуӕн дӕр, Людӕйӕн дӕр мын ацы равдыст кӕд ӕй сымах ӕрхъуыды кодтат, уӕд уӕд уымӕн дӕр бындур ын чи сӕвӕрдта, уыдонӕн цӕмӕн? Уый тыххӕй ӕмӕ ахӕм хъазты руаджы адӕймаг цымыдисӕй фӕкӕсы телевизормӕ ӕмӕ Германы ӕрымысы, чи зоны, йе рыгон бонтӕ сахуыр кӕны ногӕй нымӕцтӕ кӕрӕдзиуыл бӕттын, стӕй сӕ хъуыды кӕнгӕйӕ банымайын, спайда кӕнын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон ӕвзаг парахатдӕр кӕнын. Бузныг уын. Бузныг, Лада. Тимур, исты бафтауинаг дӕ иугӕр нӕхионӕн дзырды бар радтам, уӕд уазӕгӕн дӕр исты бакӕнын хъӕуы. Сымах кӕм баййафдзӕн ӕз ирон дзырдӕй, фӕлӕ бузныг Саведӕр, кӕй разӕнгард кӕнут кӕстӕрты ирон ӕвзаг базонынмӕ. Уымӕн ӕмӕ афтӕ кӕсгӕ мӕ Лада куыд зӕгъа, афтӕ. Диваныл кӕсгӕ ӕнцон вӕййы, Афтӕ ӕнцон вӕййы, фӕлӕ ӕмӕ ирон ӕвзаг уӕлахиз куыд ӕмӕ куыд никуы фесӕфа, ахӕм арф ӕхсарӕг. Бузныг, Тимур. Ӕвзаг, ӕвзагӕн йӕ иуӕй-иу хъуыддӕгтӕ мах нӕхимӕ исӕм, фӕлӕ ды дӕр ирондзинадыл кусыс ӕмӕ дӕуӕн дӕр уыцы тых дӕ къухӕй макуы ахауӕд. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, рӕстӕгмӕ та уал нын ӕрцыд кӕрӕдзийӕн хӕрзизӕр зӕгъыны афон. Фӕлӕ нӕ иннӕ фембӕлд дӕр тагъд ӕрхӕццӕ уыдзӕн. Уырны нӕ, ӕмӕ нӕ фидӕны уазджытӕй дӕр зӕрдӕрухсӕй кӕй баззайдзыстут, мӕнӕ абоны фӕсивӕды хуызӕн раст. Уӕлдай хатт ма уӕм сидӕм, кӕд уӕ ацы студимӕ фӕнды, уӕд та уын ӕвдисӕм нӕ телефоны номыр. Зынӕй дзы ницы ис, ӕрбадзурут нӕм, уӕ фӕнд нын раргом кӕнут ӕмӕ уӕм рӕхджы дзурдзыстӕм. Бафӕрсут ма, чи нӕм уыдис, уыдоны, цымӕ нӕ исчи хъаст ахаста? Никӕй ссардзыстут. Афтӕ ма уӕдӕ хорз хъуыдытӕ зӕгъынӕй дӕр ӕфсӕрмы ма кӕнут. Иронау сӕ куы сфӕнд кӕнат дзурын, уӕд та ноджы хуыздӕр. Мадӕлон ӕвзаджы кад фӕбӕрзонддӕр кӕндзыстут. Ӕнӕмаст ӕмӕ хъӕлдзӕг ут, ӕнӕмӕнг та фембӕлдзыстӕм.